review nomor rangka nomor mesin Livina X-Gear 2008. Ini adalah tapak depan dari Livina X-Gear 2008, tapak samping kanan. Cukup mewah ya, cukup mewah sekali. Tapak belakang setelah ini, ini merupakan bagian tapak belakang. Untuk para pemuda ini sangat cocok sekali karena sangat cantik, sangat elegan juga. Ini tapak dalamnya, tapak dalam ada beberapa itu AC, terus AC-nya sudah modern ya, bodinya sudah pakai bolongan. Ini panel depan seperti ini. Di bawah juga kita coba lihat, di bawah di situ ada macam-macam. Nah, ini kalau diambil dari sebelah kanan di situ ada gas, kopling. Nah, ini yang manual ya. Jadi kalau manual kita pakai, nah ini ada 3 seperti ini. Itu juga ada tombol untuk buka depannya. Nah, oke, ini sudah terbuka sekarang. Ini bagiannya di pas garis merah itu, nanti di pojok itu ya, nanti akan ditampilkan ini. Nah, di situ merupakan nomor rangka dari X-Gear 2008. Di dalam itu ada, tinggal dilihat nanti di dalam. Nah, jadi seperti itu ya, yang ada garis merah-merahnya itu. Oke, sekarang kita pindah ke nomor mesin. Nomor mesin ada di bawah. Kita lihat di bawah itu agak kurang terang ya, kalian terang coba. Nah, di bawah itu sudah ada. Nah, ini merupakan bagian-bagian nomor rangka, nomor mesin dari Livina X-Gear 2008. Terima kasih atas waktunya, semoga bermanfaat. Salam dari saya.